Jiova ga sa cecere. Dua mada na nodratou sere na masu ga na bogi nikua. Vakavinavinaka vei kemuni kece na mai vakaitavi na items na bogi qo. Vakaivola tabu e sega ni tabu na meke vakayalo. Qo na ka e veiletitaki tiko vei kemuni, au via vosa vei kemuni na itabagone. It's biblical. Na sau e sega tale ga ni tabu vakaivola tabu. Maybe it's not allowed in our church, Methodist church. But in the Bible, it says so. You can dance, you can clap your hands to the Lord. E rawa ya. O cei vei rau e kaukauwa? Lewa ni lotu, se na authority ni Vola Tabu, the Word of God. Tabagone, sa gauna yaga meda kidava kina ya. A via vakavoui tiko na lotu qo. Sa ra kauwai tiko mai o ira na talatala ni Penitiko, kevaka e toso na lotu qo ki na kena sala sa toso kina qo, e lala nodra valenilotu na Penitiko, ena sinai noda valenilotu. Au sa masulaka tiko me na yaco ya. Dua na revival me na caka vua na lotu Wesele. Sa vica na qase levu ni lotu Penitiko era sa vosataka na tikina qo. Sa rogoca ni ra sa vunautaka. Ni qaqarauni na Penitiko. Gauna ena yavala mai kina na ka qo na toso ko sa lako tiko qo. Sa na tara na lotu Wesele, sa na lala nomuni valenilotu, sa na sinai na valenilotu ni lotu Wesele. Au jiva tiko ya me ra raica ga na qase. Baleta vakaivola tabu, 100%. Lotu Wesele, viavia 0%. E sa na vinaka meda, au sa tukuna tiko, sini maduataka meu tukuna. Sini maduataka meu tukuna. It's biblical. Au sini rerevaka ya. Au sini rerevaka. Na sau, na music, music, sega ni dua na devil's music. Music was created by God for worshiping Him. One strategic purpose, and that is for worshiping God. Music. There is no such thing as devil's music. Sega ni dua na devil's music. Sini mai bulia o Setani na music qo. Koya ga qai mai veisautaka kena inaki. Yaga meda kila ya. Music was created by God. Ezekiel 28:11 to 15. Bulia na Kalou qo, ni bera qai buli o koya na music director, koya na choir master. Me qai buli mai o koya, sa buli oti tu nona iyaya ni vakatagi. God created music for one purpose, strategic purpose, and that is for worshiping God. Sa taro tiko ga qo na lotu Wesele, e rawa ni vakayagataki na vakatagi ena vale, ena gauna ni sokalou. Sa taro tiko ga qo ira na qase ni lotu Wesele. Ia au sa via tukuna tiko na dua na dina, sa saravi tiko mai qo e vuravura. Me kila, music was created by God Himself for worshiping Him. Sega tale ni rua na ka. Koya qai caka tu na night club qori, qori qai mai veisautaka na purpose o Setani. Koya ga na music director mai lomalagi, koya na archangel, koya qai mai veisautaka na purpose ni music, me sa qai vakayagataki tu qo, meda qai kila tu kina lotu Wesele, qori e ka vakavuravura. It's a false statement. False statement. Rarama mada na lotu Wesele, mo ni kidava na itabagone, ni kila tiko nikua. Kevaka e tu na vei iko e dua nomu qase, ni tabu na ivakatagi, o koya sini kila nona iVola Tabu. Rogoca sara ya. Ke dua nomu italatala, dua nomu qase, e tukuna vei iko ni tabu na ivakatagi, o koya sini kila na nona iVola Tabu. Sa via tukuna ni qo, biblically, Ezekiel 28. God created music for one strategic purpose, and that is for worshiping Him. That's all. Ia, au via vakamacalataka vei kemuni. Ni tukuni na sau, so e wele toka ga. Baleta nomu lotu e sini vakatara tiko vei iko. Nomu lotu. Io qai lai sauca ga na drua. Qai lai sauca ga e dua tale na tamata. Ia na iVola Tabu, Same 47. Dou vakasausau vei Jiova. Dou vakasausau ena marau na tamata i Jiova. Same 47, lai wilika. Vakasausau ena marau na tamata i Jiova. Dou sere vua ka vakacaucautaki koya na nomudou Kalou. Sa da sere rawa tiko o keda. Why can't we clap? Sa da sere, na karua ni yatuvosa ya. Dou sere, eda sa sere. Why can't we clap? Vakasausau mada vua na Kalou. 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 Au sini vakabauta ni dua na ivalavala ca ya. Valavala ca ga ni o lai cobo tiko. Ma. A? Lai cobo toka dua na bogi vakaduadua. Na cava na inaki ni nomu cobo? Au taro tiko ya. Cava na inaki ni nomu cobo toka ya mai na 10 ki na 2 na kaloko? Ia ni tukuna na vakasausau vua na Kalou, qai sega toka. Au rawa ni tukuna vei iko na inaki ni vakasausau vua na Kalou. Baleta na iVola Tabu e vola tu na vakasausau vua na Kalou. Sota tiko na ligada. Koya ga e cobo. Koya qo e sau. Ia, au via vakamacala tiko ya vei kemuni na itabagone, kemuni na qai kauta na lotu ni mataka. Au jivu wale ga me raica na lotu Wesele, me caka na revival oqo. Wow! Sinai noda valenilotu. Sinai noda valenilotu. E lala tale nodra veivalenilotu ya. Tou sa vosa tiko kina e vica na qase levu ni vei Pentecostal Church. Au sa mai vosa tiko oqo me rogoca tale ga o vuravura vei ira dau sarava tu mai na masu ga kei na Methodist page. Me ra kila, we are on the right track. Sa keimami toso tiko yani oqo. Ia, da rogoca mada e dua na sere vei iratou na masu ga. Da sa na laga kece na sere oqo. Sa ka talei nomuni loloma. Laviriga mada o ko kila. Laviriga o ko kila. O, sega, so e sini kila, e. Da tu cake kece, da laga mada vua na Kalou. Sa ka talei, solia mai na domomu taucoko. Tou sa liutaki keda na masu ga ena bogi nikua. Io! Hallelujah! Hallelujah. Io, sa ka talei na loloma ni noda Kalou. Loloma e sega ni veisau. Sa lomani keda kina. Ni da ivalavala ca tiko, sa lomani keda na noda Turaga o Jisu. E lomani iko sara tiko ga ena cake tu ga, tu cake tu ga, tu cake tu ga, tu cake tu ga, tu cake tu ga. Vakarautaka na yalomu ena vosa ni Kalou. Vakarautaka na yalomu mo rogoca na vosa ni Kalou. Dolava na yalomu. You need the word of God. Your heart needs the word of God. There is a vacuum in your heart. And that vacuum needs to be filled with the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Turaga, ni tara na yalo ya, Turaga. Yes, Lord. Io, Turaga Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Vakarautaka na qele ni yalomu. Mami sa gadreva na qasenivuli levu na Kalou na Yalo Tabu. Ni vakavulici keimami, vunauci keimami ena yakavi edaidai. Sega tale ni dua na ka e tiko e vuravura e uasivi cake mai na vosa ni Kalou. Nomuni vosa Turaga, ni vakadewataka vei keimami ena bogi oqo. Me keimami rawa ni rawata kina na bula. Ni vakadaberi keimami. Ni vakadaberi keimami ena nomuni serau. Ni vosa ka vakavulici keimami. Mami masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Era sa qai lako, a ra sa sogota vakaukauwa na ibulubulu, ka ra sa dregata na vatu, ka lesia eso na sotia me vakatawa. Na lesoni ena noda ivola ni vula nikua, taura mai na tikina e 66 na Maciu 27, 62 ina 66. Sa qai lako, a ra sa sogota vakaukauwa na ibulubulu, ka ra sa dregata na vatu, Ka lesi eso na ivakatawa me vakatawa. Sogota vakaukauwa, dregata na vatu, lesia eso na sotia me ra vakatawa. Qo dua na ibulubulu duatani vei ira na ibulubulu kece ga. Duatani sara ga na ibulubulu qo. Mai basika qo na vosa. Mai basika sa ra lako na bete, o ira Farisi ra lako vei Pailato. Sir, na tamata qo a tukuna tiko vei keimami ni se bera ni mate, o koya na tucake tale ena ikatolu ni siga. Veivakacalai e cakava tiko ya ena lailai. Ena qai levu cake. De ra na lako mai na tisaipeli, era na mai butakoca na yagona, sa na qai levu cake na nona veivakacalai. Qo sa qai talai ira, talai ira Pailato, dou lako. Sa tu ga vei kemudou na sotia. Dou kauta, dou lai dregata vakaukauwa, dou lai biuta kina na kena seal, dou lai cakava ya. Me sogo o koya me kakua ni rawa ni tucake tale. Biuta kei ira eso na sotia me yadrava. De ra me ra kua ni lako mai na tisaipeli me ra mai butakoci koya. Qo sa davo koto ga ena ibulubulu o Jisu ena bogi nikua. Ia e tukuni Siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai, bula o koya na noa, kevaka na noa, nikua qo era cakava kina na cakacaka ya. Sa qai lako ira me ra lai buluta. So they went and made the tomb secured by sealing the stone and setting the guards. Ra lako sara. Au via vunau na bogi nikua, na gauna ni noda butoleka ni bula, sa rauti iko ga na nomu Jisu. Vakasausau mada i kea. Even in our darkest hour, my Jesus is enough. Not the streets. Not the streets. No. Not drugs. No. Not sex. No. Jesus is enough. Na gauna ni nomu butoleka, sa o biliraki, sa o sinikauwaitaki, sa o vosataki, sa o vakila mai na bula galili kei na kavoro, na bikai, sa sega ni dua me nomu itokani vinaka. Rogoci au. Rogoci au. Ena ibulubulu qori, ena kena dregati, tasogo, rogoca, e dua e tiko vata kei iko. Koya sa lako oti mai ena butobuto ni bulubulu. Io, Jesus. Nomu Jisu. Nomu Jisu. Na italanoa oqo ni da rogoca, sa italanoa sara ga ni druka. Sa druka. He's been defeated. Sa druka o Jisu. Baleta sa mate. Sa qai mai bulu. Ia ni sa mai bulu, sa qai tukuni me mai dregati na vatu, dou dregata vakaukauwa. Na drega oqo e vaqo. Sega ni drega me qo na plasta me simede kina, me kabi kina, e sega. Qo na drega ni matanitu. The seal. Koya oqo me vaka e dua na wa, lako mai sa na qo, sa na kadua. Me sa qai volai tu kina, this is the property or the authority of the government, Roman government. Do not touch. Na koya na seal qo, koya na seal. Koya lako tu qo. Me sa lako mai na Roman authority. Koya na matanitu o Roma. Me sa mai sealetaka, tabu ni dua e voleka i kea baleta kilai tiko ni na mai butakoci na yagona. Koya na seal qo. Sa dregati vakaukauwa. Sa bulu tu o Jisu, sa nanumi sara ga, sa oti vakadua. Na kena lai caka o koya na cakacaka, sa kilai sara ga, sa oti qo. Ke sa mani yaco mai na butobuto ki na nomu bula, sa butoleka sara ga. Tu vakadua, vakananuma na ivunau qo. Vakananuma na nona bulu tu o Jisu. Vakananuma. Dua na gone yalewa niu veisureti tiko, sa appeal tiko na bogi ni Lotulevu na youth night. Sa appeal sara tiko ga, au qai vaka kidava na yaloqu na kaukauwa ni nona veituberi Yalo Tabu. Talatala, tukuna. Dua na gone yalewa e dua sa via vakauta tani nona bula. Kacivi koya me tu vakadua, me lesu mai. Baleta o Jisu sa nona inuinui. Kila na cava, mataka lailai sa text mai na gone yalewa. Talatala, au sema sara tiko ga ena veivakalotutaki qori. Sa noqu inaki sara ga bogi nikua meu sa kauta tani na noqu bula. Au vakavinavinaka niu a rogoca na domo ya, au tu vakadua, veisau, au ciqomi Jisu. Sa yali vakadua na butoleka ni bula ya. Au sa sereki, au sa galala. Emeni. Sega ni dua e tiko i ke, vakila tu o koya na tagi ni yalona, na kavoro ni bula, na galili, sega ni tiko qo e dua. Sega ni dua vei kemuni na youth se vakarorogo, sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura ena yakavi nikua. Jisu e loma ni bulubulu ya. Sa sagai sara ga vakaukauwa me kakua ni tucake tale. Me kakua. Sa sagai ena kena kaukauwa. There is no amount of human effort can stop God's plan. Sega ni rawa vakadua. Sega ni dua na kaukauwa e tu vua na tamata ena ka kece e vakasaga me rawa ni tarova na nona plan na Kalou vei iko ena yakavi edaidai. Emeni mada i kea. Tabagone, God's plan, Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you. Plans to prosper." Sautu. Vinaka, sega ni ca. Koya na plan ni Kalou ya, e sega ni dua na kaukauwa. Kemudou sa yaco tiko ena gaunisala, dou vakadeitaki kemuni dou nikua. Ya e sega ni sau ni taro ni nomudou leqa. Sega ni walia na tagi ni yalomudou. Lako mai vei Jisu. Qori na butobuto eda sa lai curuma, ka da sa nanuma qo sa 100%. No, no, no. Da vakasausau mada vei iratou ni ratou sa mai meke tiko i ke. Nomudou biliraki, it's not the end. That is not the end. That is just part of darkness. Dua ga na tiki ni buto lailai. Jisu sa loma ni bulubulu, qai dregati, qai yadravi. Sa rarama tiko ga. Na cava e caka kina? Baleta na nona vosa o koya e rui kaukauwa, e rui mana, e rui sau, e sega ni veisau. Ena dina na ka e tukuna na vosa ni Jisu. E tukuna o koya, au na tucake tale na ikatolu ni siga. Era qai rere, era qai kidroa, era taqaya na qase ni lotu. De na qai dina na nona vosa. Era cakava kina na cakacaka ya. Loma ni butobuto ya, sega ni vakalasuya vakadua na vosa ni Jisu. His promise never fails. Sega ni druka vakadua na vosa ni yalayala nei Jisu. Vosa ni yalayala nei Jisu vei iko ena yakavi nikua. Rogoci au sara, ena sega vakadua ni druka. E dina tiko o koya. My son, you are always here with me. Everything I have is yours. You come to Jesus. You receive Jesus tonight. Tukuna o Jisu ena Luke 15:30 ka lako sobu. Sa tukuna, lako mai na cauravou oqo. Tamaqu, sa mai kana tale o koya oqo, vakaisulu vinaka, vakamama, vakavava, o yau sega ni bau dua na ka. Qai vaqo na tama ni gone, my son, you are always here with me. Everything I have is yours. Sa tiko ga i ke, ka kece ga sa tu vei au, sa nomu. Kila na cava? Na butobuto curuma tiko qori. Ke o sa lesu mai vei Jisu nikua, koya e vakasulumi iko vou, vakaivavatataki iko, vakamamataki iko, e vakani iko ena bogi nikua. Ke o lesu vei Jisu, vakasausau mada vei Jisu. Me kua ni tatao ni nomu bula na butobuto e tiko qori. Kua. Kua. Jisu, koya na loma ni buto ya. Sa yavavala tiko ga kina o vuravura. Eratou sa yavavala ga na sotia, o ira sotia na mataivalu, the Roman authority and the elders of the church. Era sa moqe ga, era sa moqe ga, dina ga ni sa davo koto o Jisu ena ibulubulu. Matai, na ririko e vakatakila na kaukauwa e tu vei Jisu. Their fear reveals his power. Na nodra rere o ira e tukuna mai na kaukauwa e tu vei Jisu. Noda lesoni. Sa uasivia na veikaukauwa kece ga kei ira na yalo dauveiliutaki kece ga na Karisito. Yalo cava ga, atomic bomb, nuclear, cava tale e tu qo, e kaukauwa cake, kaukauwa ni drugs, e malumalumu ya, e kaukauwa cake o Jisu ni tarai iko yani, e dro tani na kaukauwa ni drugs e tarai iko tiko qori. Tukuna vei koya tiko yasamu, na kaukauwa ni valavala ca tu qori ni tarai iko yani o Jisu, e yali vakadua. E yali, e dro, e dro. Vakanananu ca e yali, garogaro ca e yali, vakasama ca e yali. Yali vakadua ni yaco yani o Jisu ki na nomu bula ena yakavi edaidai. Vakacava? Sega ni o taleitaka me nomu ya? Sega ni o taleitaka me nomu, me yali, me kau tani vakadua? Na ivakarau ni gagadre e tu qori, ena rawa oya, ena butobuto lako curuma tiko qori, butolaka ni bula sa tara tu na itabagone, e rawa duadua ga vei Jisu me vakararamataki yani na bula qori ena yakavi nidai. Jesus was in the tomb, yet the chief priests and the Pharisees were afraid. Why? Because his words had power. They trembled at the possibility of his resurrection. Ya na ka era lomaleqataka. Joni 2:19, sa vosa o Jisu ka kaya vei ira, dou talaraka na vale oqo, kau na qai tara vakaoti ena tolu na bogi. Sa tukuna tiko kina o Jisu na nona tucake tale. When others fear your Jesus, you should trust your Jesus always. Sa ra rere tu o ira na qase, keda eda vakabauti koya tiko ga. Veitalia, ke sa mani vakacava sara na toqetoqe ya ni bula, na dredre ni sega sa tara mai na noda bula edaidai. Rogoci au sara, tu vakadua. Sega ni wali na leqa mo lai butako. Sega. Sa qai vakuritaki ga nomu leqa. Sa sega nomu ilavo, tu vakadua. Kerekere vua na Kalou oqo ena solia vei iko. Emeni mada kea. Emeni mada, emeni mada. Kerea, kerea, sa sega. Sega ni kena iwali lai butako. Sega ni kena iwali na lai cavata. Tiko vei Jisu na kena iwali. You come to Jesus. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Baleta o koya sa davo koto ena ibulubulu. Dina ga ni buto tu na vanua e loma ya, ia sa yavavala tu ga matanitu, na lotu, e vakila tu ga na ririko, na taqa ya, ni ra via veicoqacoqa tiko vata kei Jisu. Karua, kau via wasea, nodra yadrayadravi e vakatailai ni lewa tu o Jisu na ka kece ga. Na sili ya, ni raica ga o ira na gauna ya na matanitu o Roma, era raica ga ni sa kabi tu, era kila, do not touch. Do not touch. Out of bound na vanua oqo. Me kua tale ni dua e voleka i kea. Ko na sili oqo, ko sa dregati. Na dregati na vatu ko e lako tu oqo. Nikua oqo e dregati kina ya. Sa via tukuna vei ira na kai Roma kece, kua ni dua e voleka i kea. Kua ni dua e voleka i kea. Ia, ena veivosaki e lako tiko ya, human power tried its best. Seal the stone. They brought in Roman soldiers and political authority, but their best security cannot stop my Jesus, who is enough to conquer death. Emeni? Emeni? Vakasausau mada kea. Ka kece sega na tamata me tarova, not enough. Only my Jesus is enough to conquer death. Ena nona davo koto na ibulubulu ya, sa wawa tu ga o mate. Me taro Jisu ni sa tu cake, mate, e vei nomu batigaga? Bulubulu, e vei nomu gumatua? Sa wawa tu ga na kida ni mataka, ni mataka, ni mataka. Sa nuitaka vei keda na yakavi nikua, na lewa era ririkotaka, era yadrayadravi kina na sotia, ia e cava koso kece ga. Cava koso kece ga. Remember, when life tries to seal your hope, Jesus is enough to break through every barrier. Emeni? Nanuma ya. Kevaka sa lai tao tu na nomu inuinu e dua na gauna, Jesus is there to break every barrier. He's enough. He's enough. Aisea 14:27. Ni sa nakita ga na Kalou ko Jiova ni lewe vuqa, ia ko cei me vakadaroya? Ka sa dodo yani na ligana, ia ko cei me na vakasuka tani? Sa nakita o koya, sega ni dua e vakadaroya. Sa dodo yani na ligana, o cei tale me na qai vakasuka? Sa sega ni rawa. Rogoca na wekaqu, ke o sa lako vei Jisu ena bogi nikua, cava o nanuma tiko qori? Vakatara mada me dodo yani na ligana. Sega ni dua ena vakasuka. Sega ni dua ena vakasuka. Ena yakavi edaidai, sa tadola tu vei keda, o koya sa dolava ka sega na tamata me sogota, ka sogota, sega na tamata me dolava. Vakatakila wase 3, tikina e 7. E katuba ke tasogo tu na katuba oqori. Rogoca, ke tasogo tu na katuba oqori, sa apply vakavica, sa apply vakavica ki na dua na cakacaka. Flight attendants, se o bank officer, se vanua cava o sa sasaga tiko kina vakavica. Rogoci au, Christ can open that door after this weekend. He can give you your job. Ke sa dolava rawa o koya na mata ni katuba, koya na ibulubulu, koya e dregati tu ya, not allowed, do not touch. Do not come near. High voltage. Sa tu kece tu ya, Jisu sa tu cake ga. Ke sa o koya, tukuna o koya ena Vakatakila wase 3, niu sa dolava, sega ni dua tamata e sogota. Ia niu sa sogota, sega ni dua e dolava. Ke sa dolava vei iko na Kalou ena siga nikua, rogoci au sara. Sega ni dua na sogota e vuravura oqo. Sa apply vakavica? Keda na apply tiko oqo. Sa apply vakavica? Au dau gadregadreva tu meu bau lai veivakalotutaki valagi. Au gadreva tu meu lako. Au sa dau masu, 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 masu. Turaga, au via lai palagi. Au tutu sara tu ga sa lako mai dua na veisureti mai Amerika. Tadola na mata ni katuba. Lako. Ko noqu lako sa qai lako tale qo na yabaki qo. Lako tale kina, kila na cava? Au yaco yani Nadi. Sa curu o Rajini, o Tu. Oqo cauravou lailai tiko qo. Rau curu, o yau sa qai tarovi tu. Koya sara ga e vu ni lako tiko ya me lai vunau. Sa qai tarovi tu, au vaqo, au cava beka, au kana maruana. Sa mai tarovi tu kina qo. Au sa vaqo, isa. Ia sa dei tu i lomaqu. Sa dolava tu, Turaga, o yau meu lai caka lotu vei ira ya. Meu na yaco kina. Sa dei i lomaqu ya. Keitou sa curu vei na waqavuka, keitou Z, keitou via Z sara me keitou qai curu otioti. A kaci mai na A, B. Sa qai siga. Sa kaci mai, talatala Koroi, mai. Keitou mai donu me keitou otioti sara na curu. Qo meu lai check taki o yau. Screen taki na ka kece, luva na kote, luva na ivava. Vaqo cava, au kau maruana. Rau sa wawa tu o Rajini. Qo dua na ka vinaka au raica. Sa oti ya. A tu, okay, set. Donu talatala. Okay, give way, give way, give way. O ira kece na queue tu ya. Koya na A to Z ya. Ko ira na queue kece tu ya. Give way, give way, give way. O cei? Sa lako tale yani o talatala kei Rajini, keitou sa liu sara i loma ni waqavuka. Emeni, praise the Lord, e dolava na Kalou. Dolava na Kalou. Io. Tou sa lako i loma. Tou sa vakarau lai curu tale i Merika. Merika dau check taki tale. Tou sa lai check taki i kea. Kila na cava? Keitou sa baci kau na rumu. Na rumu qo, ni ko sa fail ga i kea, vuka tale mai na waqavuka ka tarava i Viti. Kila na cava? Ka ni vakurabuitaki. Sa baci raici nodrau passport, sa set. O yau ga niu raici ga vaqo. Okay, can you come to this room, please? Au sa tukuna, a leqa levu sa tiko qo. Au sa toso sara i kea, keitou sa lako. Lako vaqo, ratou sa veitosaki, sa tara noqu passport. Toso i ke, toso i ke, lako sa. Balavu ni tu toka i kea. Lelevu keimami kacivi vata. Kila o ira sa sega ni donu i kea, sa vuka lesu tale mai. Turaga, o yau meu na lai vunau vei ira ya. Ni dolava na mata ni katuba. Au kacivi yani, tarogi. Mai dabe. Vale sa baci lai tarogi. Dabe, rau sa vakaraici toka rau na veitinani. Au tukuna vei Talia, mani tarogi vakadua drau, o yau na yaco ga i kea. Oti sara ga au sa raica. Tik, tik, tik. Sa tu kina tolu na passport, au kila neitou sa tu kea. Okay, come, Mister Koroi, come. Okay, a soli sara ga. Tou mai lako yani. Vakasausau mada i kea. E rawa ni dolava na katuba vei iko, na katuba e dredre, e rawa ni dolava vei iko na Kalou. O iko kila tiko ga o iko. Dua na katuba e tasogo tiko qori, rawa ni dolava o koya. In times of darkness, my Jesus is enough. Emeni? Emeni? Vinaka, kena iotioti ga. Sega ni dua na tarova na ituvatuva ni Kalou. Human power cannot stop God's plan for you and for me. Sega ni rawa vakadua. Sega ni rawa vakadua. Sega ni rawata o vuravura taucoko oqo me tarova na kaukauwa. Ni gauna sa ratou lako yani kina na mataka ni mataka, qo na ka e qai tukuni mai, meu vakatoso tomana na itukutuku oqo. Mai Cava Toka na 27, 28, sa tukuni mai na tikina e 6, sa sega eke ko koya na silitaki ni vatu, koya na yadra ni sotia, ka kece era via cakava, na authority mai Roma. Rogoci au, e druka kece, e qaqa ga o Jisu Karisito, nomu Jisu sa rauti au vakavinaka. Rauti au ga na noqu Jisu. Ena yakavi edaidai. They tried to stop him, but he still rose. They tried to silence him, but he still spoke. They tried to seal the tomb, but he's alive forever. My Jesus is enough. Enough to conquer death. Enough to defeat fear. Enough to overcome every plan of the enemy. My Jesus is enough. Sureti iko tale na bogi nikua. Dua nomu butobuto e tiko qori. Dua nomu matanikatuba e tasogo tiko. Christ can open that door tonight. Dolava ga na yalomu vei Jisu. He's knocking at the door of your heart. Revelation 3:20. Sa tu ena matanikatuba ka tukituki. Ke dua e rogoca na domoqu, dolava na mataniyalona, o yau na curu vua. Ni ko dolava ga nikua, matanikatuba e tasogo tiko qori, na buto ni bula qori e tadola tale ga vei iko. Sega ni wali ni leqa na vanua o vakasaqaqara tiko kina qo. Wali ni leqa o Jisu. Lako mai. You come. Come to Jesus. He will open new doors for you tonight. You come. Mai. Mai. Dua tale na bogi ni veisureti. Eda dau kacivi vei Jisu. Meda lako vua, da lako vua. Sa baci kacivi kemuni tale na bogi nikua. Lako mai vei Jisu. Even in darkness, my Jesus is enough. Se rauti au tiko o Jisu. Buto leka cava ni bula qori. Lako mai. You come. Come. Come as you are. Come as a sinner. Come. He will receive you. He will receive you as a sinner. You come as you are. Come, mai. Lako mai. Lako mai. You need Jesus. You need Jesus. You need Jesus. You need Jesus. We need Jesus more than money. We need Jesus more than career. We need Jesus most. Keda. Why? Because we are sinners and fall short of the glory of God. He's the one who hung on the cross for your sins and for my sins. You come, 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 youths, come, youths, come to Jesus. Dua ga na yaca e soli meda bula kina. Mai, you open your heart, open your heart. Come with a humble heart to Jesus. Lako mai vei Jisu. Me dolava vei iko na katuba vou Jisu e rawata ya. Street is not the answer. Street is not the answer. Jesus is the answer to your loneliness, to your broken. He's the answer tonight. You come. Lako mai vei Jisu. Me nomu na yaca qo. Me nomu na yaca qo. Jisu. My Jesus is enough. Me nomu ena bogi nikua na ka. Me nomu. Ena buto ni bulubulu. Sa vosa tiko ga o Jisu. Ena buto ni bulubulu. Dua ga. Breakthrough taka. Breakthrough o koya. Ena mate kei bulubulu. And that is Jesus. No one else. Breakthrough o na cakava. Ena yaco vei iko na breakthrough ena bogi nikua. If you give your life to Jesus. Commit your life to Jesus. Don't commit your life to sin. No, don't. Come to Jesus, my friend. You come. Me nomu, me nomu, me nomu. Dolava na yalomu ena bogi nikua na wekaqu. Mo kila ni wali ni nomu galili, ni nomu butobuto qori, Jisu baleta o koya na rarama. Me vakararamataka nomu bula. Jisu. Jisu. Jisu ga. Jisu. Kacivi Jisu. Cavuta na yaca i Jisu. Thank you, Jesus. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Jisu. Ciqomi Jisu, me nomu Jisu ena bogi nikua. Oh, hallelujah. Vinaka na ciqomi Jisu ena bogi qo. Cavuta na yaca qo, Jisu. Kacivi koya ena bogi nikua. Masuti koya ena bogi edaidai. Masuti koya ena bogi nikua na Kalou. Kaci tale vakadua, Jisu. Kaci tale vakadua, Jisu. Jisu, noqu Jisu. My Jesus is enough. Because he conquered death and the grave. My Jesus is enough. Hallelujah. Kacivi Jisu na bogi nikua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Sa lako mai vei Jisu ena vu ni yalomu dina nikua. Iko na cakava e dua na breakthrough. Sa vakadeitaka e yaloqu qo. Iko na dua na breakthrough o cakava. Vakarau tu qo Jisu. Ciqomi iko. Me dolava na mata ni katuba e tasogo tiko qori. Vei iko, you receive it tonight. Ciqoma ena bogi nikua tabagone. Ciqoma, o na vakadinadinataka. Ni ko lako mai vei Jisu ena bogi nikua ena yalodina. Kemudou na tiko e gaunisala, kemudou na lako mai ki sema tiko. Ni rogoca na katuba levu e tadola tu vei Jisu. Nomu tadra qori, nomu tatadra, nomu ituvatuva qori. Rawa ni dolava vei iko Jisu ena bogi nikua. Dolava na yalomu vei Jisu ena bogi qo. Okay. Bobo tiko. Bobo tiko. Masu vata kei au. Masu vata kei au. Masu vata kei au. Masu vata kei au. Turaga Jisu. Au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakadinadinataka ni noqu butobuto sa tu ga vei kemuni na kena rarama. Au sa lako mai na bogi nikua. Au tamata leqa, kavoro, ka galili. Au gadreva meu sereki, meu galala. Ni vakavouya na noqu bula, meu rawata na bula e taucoko e tu vei kemuni. Au sa vakatusa na noqu malumalumu kei na noqu ivalavala ca. Au sa soli au vei kemuni. Ni ciqomi au meu sa nomuni. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni ka sureti kemuni mo ni sa noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Emeni. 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 Bobo tiko. Bobo tiko. Sa gauna ni veisereki oqo. Au sa cakava mai na veiyavusa, na veivanua eso. Au a lako vei iratou na Assemblies of God, AOG. Au cakava kina. Mo ni sereki. Vakabauta ni o Jisu e rawa ni sereki iko ena bogi nikua. Bobo tiko. Bobo tiko. Iko ga kei Jisu. Laveliga. Ke o sa dau vakayagataka tiko na wai gaga ni veivakamatenitaki. Bogi nikua na masulaki iko mo sereki kina. Laveta, kua tale ni qai vunitaki iko. Bogi nikua. De na qai bera, o qai tini sara i Seinjai. Sa kena bogi nikua. Laveta, laveta ligamu. Laveta, kua tale ni qai madua. Vosa ni Kalou sa sereki iko tiko. Lave, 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 lave. Lave na ligamu, sa raici iko na Turaga. Ni o sa ga yalo galala mo sa dolava na yalomu. Baleta o koya sa na sereki iko ena bogi nikua. Lave, mai muri kece. Lako, kua tale, qarauna, de o calata na bogi nikua, qai sini o sereki rawa, qai o tini Seinjai. Sa kena bogi ga nikua. Kena bogi nikua, sega ni dua tale e raici iko. O iko ga vua na Kalou. Lave. Bogi nikua na masulaki iko kina mo sereki. Vinaka, vinaka. Biuta ligamu. Sini dua e sa bera vua. Sini via tukuna ena bogi nikua. Sa vinaka. Laveta na ligamu. Ke o e dua o iko sa dau lako vakalevu tiko na iyaloyalo ni pornography. Lako na apps ni porns. That is sin. Watching pornography is a sin. It's not an entertainment, no. It's a sin. Ke o dau cakava tiko bogi tale ga nikua mo sereki kina, mo lako tani mai na garogaro ca ya. E kauta mai na kucu, kauta mai na bukete dole, e kauta mai na mate ca ni veiyacovi. Koya, koya ena kauta mai vei iko. Au vinakata mo sere kina bogi nikua. Vinakata o Jisu me vakabulai iko na bogi nikua. Mo lako tani mai kea. Laveta na ligamu, laveta na ligamu. Mo sa sereki tale ga na bogi nikua. Lave, lave na liga e dau lako tiko na apps ya. Lave. Levu, e levu, sega ni sega. E levu tu qo. Lave, lave na ligamu, lave na ligamu. Qarauna, ni se bera ni yaco mai na mate ca, ni se bera ni yaco mai na bukete dole, ni se bera ni yaco mai na kucu vei iko. Laveta na bogi nikua, lave, lave, lave. Vinaka. Sa da marau, sa marau. Lomalagi e raici keda tiko mai, raici iko sara tu ga qo. Qai qarauna, kua ni ko lako kina, it's a sin. It's a sin. Watching pornography, it's a sin. Ia, biu sobu, vinaka. Kila tiko ni o Viti, ko e naba dua na Pasifika, watching pornography. Bale o keda era tiko i kea. Sa vinaka, e lewe vica ga ena bogi nikua, sa vakavinavinaka vei kemuni. Yalodina, bogi nikua sa masulaki kemuni. Okay, okay. Vagolea na yalomu vei Jisu me sa sereki iko nikua. Tukuna na iVolatabu, kevaka e sereki kemudou na Luvena, dou na sereki vakaidina. Bogi nikua, o na vakila sara ni sa tauluva vei iko na flashback, na kena gagadre ena yali vei iko ena bogi nikua. Vakabauta, au sa masu. Kemuni sa neimami Kalou, au sa kerea na veisereki e tu vei kemuni me ra sa sereki kina o ira sa laveta na ligadra ena bogi nikua. So tale beka ga era vakarorogo tiko mai, veiyasai Viti, veiyasai vuravura, era vakayagataka tiko qo, era sa via sereki tale ga ena bogi nikua. Kemuni sa na Kalou, Kalou dau veisereki, Kalou dau veivagalalataki. Ni sa sereki ira e milioni mai Ijipita me ra lako ina vanua yalataki. Rawa ni o ni sereki ira tale ga ena bogi nikua me ra sa lako tale ga yani ki na vanua yalataki vei kemuni. Me ra sereki mai na waigaga ni veivakamatenitaki, me ra sereki mai na dau sarava na iyaloyalo ni veiyacovi. Me sa sereki nikua me kau tani vei ira kena garogaro, kena gagadre, kena kaukauwa, na ivesu kei na kena ivau. Au tagutuva ena iseleiwau ni Yalo Tabu na vosa ni Kalou ena bogi nikua na kedra ivesu. Me ra sa lako ena galala, me ra vakila na veisereki ni tarai ira ena bogi nikua. Mai burudaladra ena qeteqete ni yavadra. Sa tauluva, sa uruci, sa oti vakadua. Era sa na lesu ena bogi nikua ena dua na bula e taucoko, dua na bula e sereki, dua na bula e marau kei na reki. Ni sa vakila era sa vagalalataki ena bogi nikua. Keimami sa ciqoma nomuni veivagalalataki, Turaga. Vinaka vakalevu na bogi nikua na Kalou. Ni rokovi ka dokai. Au sa vakavinavinaka na dra i Jisu. Sa na drodrovi ira mai burudaladra ena qeteqete ni yavadra. Me vakasavasavataka vakadua na kena garogaro kece kei na gagadre ca. Me vakasavasavataki mai burudaladra ki na qeteqete ni yavadra. Au sa masuta na bukawaqa ni Kalou na Yalo Tabu. Lutuki ira tale ga ena bogi nikua. Vakama kena ivurevure kece me ra raica e matadra era sa vakasisilataka. Qai soli mai vei ira era sa sega ni via dodoliga kina. Sa bogi ni veisereki ena bogi nikua. Tara na nona bula Turaga ena bogi nikua. Sa lesu e dua cauravou vou, dua na goneyalewa vou ena bogi nikua. Sa tauluva vua. Me vaka aleluya, me vaka emeni. Ni sa sereki ena bogi nikua ena yaca i Jisu, neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Lako ena vakabauta ni o sa sereki ena bogi edaidai. Lako ena vakabauta. Sega ni talevi iko tale mai na kena gagadre. Kaqu. Ia, sa vinaka. Nuitaka vei keda, so e soli bula vou, so e soli bula vou. Laveta ligamu, laveta ligamu. So e soli bula vou. Tiko. Saqu i maui, saqu ga i maui, lako kina, lako i kea, ratou tiko ga na dauveiqaravi, lako i kea. Solia na yacamu, yasana kadua. Solia na yacamu, yasana kadua. Lako, ratou tiko kina na cauravou, qai lako i kea. Vinaka vakalevu na lako mai ena bogi nikua, vinaka vakalevu na lako mai ena bogi edaidai. Au sega ni taura rawa tiko, e caka tale mataka na veivakalotutaki se sa kena iotioti qo. Bogi eda sa lotu ga, se cava na ka e yaco, au sega ni kila. Sega ni sa taura rawa tiko. Ia. Da vakavinavinaka ni dua na keba qo e duatani. Vei au mada, sa qarava tiko mai e levu na keba. Koya qo e duatani duadua na qaravi ni keba qo. Vakavinavinaka tiko vei ira na italatala qase ena ituvatuva totoka qo kei na veivakalotutaki e lako tiko kina. Vei keba tiko qo e sega ni caka kina na veivakalotutaki, e sega tiko. E sega ni lako kina na mataqali program vata qo. Vakavinavinaka tale ga ni qaravi tu qo, tu na kena misini. Misini e levu e tu sara tu ga, vakarautaki tu me baleta na keba, da vakavinavinaka kina ena siga nikua. Sa vinaka. Tiko eso tauvimate? So e tauvimate tiko, se da sa bulabula vinaka, e? Vakabauta da sa bulabula vinaka. Kevaka e tiko nomu tauvimate, qai vola, solia ga vei iratou na komiti kea. Vola mada mai na yacamu, nomu tauvimate, vola tiko ga mada mai. Nomu tauvimate, e? Tiko eso e lako tiko mai, nanamaki mai masulaki nikua. Tiko eso. Tiko eso. Sa sega. Da vakavinavinaka ni sa bulabula. Vakasausau mada vua na Kalou. Baleta o koya e dau taleitaka o koya na bula vinaka. Koya e sega ni taleitaka na tauvimate. Sega. Baleta o koya sa solia tu mai na kena iwali ni tauvimate. E sega ni taleitaka o koya. Kena ibalebale, dua ga tauvimate tu na kena iwali. Sa solia tu mai o koya. Solia tu mai. Vinakata o koya me dau bulabula vinaka. Vinaka vakalevu. Ni maroroya na nomuni bula. Maroroya na nomuni bula. Breast cancer. Kenisa ni kato ni gone, sa masulaka oti na fomu 4, yabaki 16, yabaki 18, ni maroroya na nomuni bula. Ni maroroya na nomuni bula. Na itabagone. Ni maroroya na nomuni bula. Dua na fomu 4, sa sele oti na nona kato ni gone. Sa mosi ga na ketena. Au kaya isa. Sa lai masulaka o koya, o yau curu tiko i bure o koya. Gauna sa lai masulaka kina, sa qai deliver-taki o koya sereki, sa qai oti na mosi ni kete. Au kaya vua, isa lewa, vosota. Dua na vakacala ka levu baleta e kau cala qori. A dodonu ga me a kau vei Jisu. Qai o kauta cala. Ya na mate sa levu sara ga. Sa levu sara ga sa tiko qo. Levu na itabagone e tiko vei ira. Ia, au nuitaka kevaka e dua sa vakila tiko i ke, biuta mai na yacamu, biuta mai na yacamu. Jisu e rawata. Emeni. Ke sa bula na stage 4, cancer sa bula, ke sa bula o koya, oti tale, koya sa 60 kg na kena levu, na marama qo, na kena bibi. Sa masulaki ga e dua na veivakalotutaki vata qo. Oti e vula tolu sa lesu tale mai, talatala, o yau a masulaki mai ka. Au a cancer stage 4, sa suka mai valenibula. Raici au qo, mai na 60, qo sa 120 kg. Toso. Ke sa vakaluveni tale e dua, sa positive cancer, mai CWM, vakaluveni tale, sa tolu tu qo na luvena. Qo lai raici koya tale yani, talatala, sa tolu na luvequ. Koya na cancer ni kato ni gone, sa tukuni mai ni sa cancer, sa vakaluveni tale tu qo. Ke bale sa rawa tiko vei Jisu. Emeni? Kua ni vakaberabera, ke o madua ni lako mai ke, 9793077. Noqu naba. 9793077. Ke yacovi iko e dua na ka vata ya, sa levu tiko na itabagone sa ra qiri tiko mai. Ke yacovi iko, sa solia na qo noqu naba. Qiriqiri mai. Emeni mada ke sa sega, ni dua e masulaki ena bogi nikua, da vakavinavinaka, sa na tini ga na noda lotu ena bogi nikua. Na ika-80 ni sere, dei tiko ga na noda vakabauta. Au qai sureta na italatala qase ena yakavi nikua, kila ni tiko sara tiko mai ra. Da vakasausautaka mada na noda italatala qase vinaka qo. Rogo lailai vei au na vakasausau vei ira na italatala qase. Na veisureti qo, keirau sota tu ga ena retreat. Lai caka keba tale mada, o Set, o Navu. E dodonu me keitou tu mai Rotuma qo. Dodonu me keitou tu mai Rotuma. Sa mani veisautaka o Lavalailai. Rotuma, June, July. Meu lako mada ga ena keba vei iratou mai Lautoka. Ya na ka dina, sa mani keitou lako mai kina qo, me oti qo keitou na qai lako i Rotuma. Ena vukumuni, da vakavinavinaka vei ira na italatala qase, era sureti keitou yani me keitou lako mai kina, keitou mai veiqaravi tiko ena mua ni macawa oqo. Sa vo tale ga e dua noqu sese ni mataka, 7 kei na 8. 7 kei na 8. Au sega ni vakabauta ni dua tale na keba i Viti e lewe levu vakaiwasewase me tautauvata i Lautoka. Au sega ni vakabauta. Sa sinai vinaka sara ga. Kevaka mai tu mada yani ke mo qai rai sobu. Sa rairai vinaka totoka. Tukuna vei koya e yasamu, igaiga re. Rairai sia. E, rairai sia, sia. Sega ni sia. Rairai sia. Igaiga re nodatou talatala qase, se cava? Vata ni talatala na Toka Waqa, igaiga re o rau oqo. Rau na noqu tovata mai Natabua kei Oiavi. Rau ga na wekaqu mai Lomaiviti, rau na dau, o ira na passenger ni Lomaiviti. Era tiko ya. Rau. Da vakavinavinaka ena yakavi edaidai totoka. Kei na kena karua, rairai vinaka tiko kina vei au na keba oqo. Au vakabauta ni dua na keba e marautaka o Jisu. Baleta era nanumi o ira na guilecavi. Era waraki o ira na bera. O ratou na wekada eratou tiko qo, ni da dau raici ira da qai vakanadaku. Se cava? Se cava? Io, da raici ira qai jiva, jiva. Ia na keba oqo, eda sa matataki Jisu sara ga vei iratou. Sa kauti ira mai. Au vakabauta, au tukuna vei minisita nanoa, minisita. Au vakabauta ni marau o Jisu ena nodatou keba ena wasewase o Lautoka. Ke dua na iwasewase e vakamarautaki Jisu, na wasewase oqo. Baleta Jisu dau kauwaitaki ira na guilecavi. Sa kauwai kina na matanitu, Ministry of Youth. Vakavinavinaka vei ira na italatala qase. Au na gauna sa tukuna kina vei au na italatala qase, o ira na street kids era mai keba. Au sa vaqo, e caka vakacava na ka oqo? Au sa sega, ka vou, ka vou. Lautoka ga sa rawata. Emeni. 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 Lautoka ga sa rawata. Vinaka saka vakalevu. Vakavinavinaka vei iratou mai Namoli. Au a talatala qase tu, au kila tiko na yabaki sa oti au tiko i ke, au sa tukuna tiko, au sa vakarau promote. Meu tiko ga ina veivakalotutaki, au lako i talatala qase. Au tukuna tiko vei kemuni. Oti sara ga, siga Vakarauwai sara ga, au sa lai talatala qase o kina au. Au sa tiko ga i ke, taumada siga nikua, au sa tara tu ni talatala qase mai kea, lai yacova sara na December, January, au sa lesu tale i valenivolavola. Au lai tara tale veivakalotutaki. Vakavinavinaka vei iratou mai Namoli, ratou tiko voli qo, ra mai tokoni keda tiko. Vakavinavinaka vei ira, dua na noda vakasausau vei iratou. Na nodratou yaya mada ga na project tou vuli kina nikua, ya e kau tale mai vua na qasenivuli mai Delana, ko tiko qo. Koya tale ga e kauta mai na siga nikua. Da vakavinavinaka vei vua. Noqu yaca, noqu dauniyau, mai na tabacakacaka o Namoli. Da vakavinavinaka tiko kina ratou mai veitokoni. Vei kemuni tale mai na veiwasewase eso, vei kemuni na veisoqosoqo lotu tale eso, au sa vakavinavinaka vei kemuni ena noda tu vata tu ena keba oqo. Ka vakauasivi, noda mai kauwaitaki ira o ira na dau biliraki, o ira na dau lako siviti ira. Oqo eda sa mai veitokani sara ga, eda qai kila, sega, eda tautauvata kece tiko ga o keda, eda na mata ni Kalou. Da vakavinavinaka kina. Vinaka. Sere 80. Sa tu cake, au qai sureta na noda italatala igaiga re, talatala qase vinaka, me sa mai tinia vei keda na noda lotu ena yakavi nikua. Sa gadreva meu keimami vakaraitaka yani lomalagi. Kemuni na Kalou cecere. Na bogi vinaka oqo. Na neimami marau. Na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Veika ko ni a dau vakayacora. Sa rauta ga na nomuni gauna donu na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na iliuliu ni veivakalotutaki. Nodra matavuvale vinaka. Vagataki ira mera iliuliu tu ga ni veivakalotutaki ena loma ni neimami lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu na nodra bula na itabagone. Nodra bula na dau ni veiqaravi kece sara era veiqaravi tiko ena siga edaidai. Na tabacakacaka ni tabagone ni neimami matanitu. Na tabacakacaka ni bula. Na tabacakacaka ni ovisa. Vei ira na liga ni veiqaravi, na masu ga na stage boys. Ira taucoko era tiko rawa ena bogi oqo, na itubutubu, na veisereki levu, na veivagalalataki levu, na vakacegu levu. Sa dina ga, sa rauti au ga na noqu Jisu. Vakasukai keimami vata ena nomuni loloma, nomuni vakacegu. Maroroi keimami ni keimami na lako i vale ena bogi oqo. Keimami davo ka vakacegu ena bogi. Keimami kidavaka tale e dua na mataka vou, na mataka ni qaqa. Keimami sa veikidavaki vakayalo kei kemuni. Keimami sa kerea tiko kina na nomuni loloma levu na Kalou. A loloma ni Luvemuni ko Jisu Karisito. Vakacegu na Kalou na Yalo Tabu. Neimami kece na bogi oqo ka me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni, Jisu, emeni. Vinaka na bogi, 503 eda tiko i ke, bogi nikua, sa 684. Toso cake tale, da vakavinavinaka, toso cake tale na iwiliwili eda tiko rawa ena bogi nikua. Ko na tu mata na youth, e. Me dua mada na dau vakavinavinaka vei matai. Turaga sa yaga sara ga. Turaga vinaka ni gauna oqo, matai, da vakavinavinaka tiko kina ena yakavi edaidai. Dua tale e via vakavinavinakataki? O, dua e laveliga tiko qo. Ia, o sa, mo vakavinavinakataki iko na cava? Vakavinavinaka vei kemuni na itubutubu. Dua mada na noda vakasolisoli vei ira na itubutubu era tiko vata kei keda. O ira na qase ni lotu, da vakavinavinaka. Vinaka vakalevu vei ira ena yakavi nikua. Vinaka. Dua tale mada na nodatou sere masu ga, e? Meda kila ni na cava noda bula eke. Na sau ni taro cava beka ena na sauma vua ni nona ivalavala ca. Na vosa ni Kalou sega ni cava ena nona veivakaroti. Ni veika kece eda cakava sa tu na kena isau, eda tauca na vuana. Dina donu na savasava. Dina donu na savasava. Dina donu na savasava. Na vunau cakacaka, ka kua ni da vakacauoca. Ni veika kece da sotava, vuku ni nona caka dodonu da na kalougata. Sa da lesu tani mai na veika ca, kitaka na ka vinaka. O na kune vakacegu ena wanonovi keda tu ga na mata i Jiova. Dina dodonu na savasava. Dina dodonu na savasava. Dina dodonu na savasava. Na vunau levu qo me da bulataka ga. Dina dodonu na savasava. Dina dodonu na savasava. Dina dodonu na savasava. Na vunau levu qo me da bulataka ga. Na vunau levu qo me da bulataka ga. Na vunau